hello. Mienh muoz ga'naaiv jiu nzueic ga'naaiv. Gengh se ih hnoi gengh se mienh gaeqv duqv jangx joih, yie mbuo ndongc naaiv mv baac haiz longx haic lorqc, yaauc gorx ga'naaiv. Se nzueic daaih oc. Ih hnoi zuqc lekc nyei loh, ih buo norm mv baac hingv gauh. Naaiv zaqc dongh huaav daauh lorz bieqc. Ga'naaiv camv camv. Gengh se ไม่ต้องไปไกลที่ไหนแล้วล่ะ ตรงนี้มีเยอะแยะจังเลย Camv camv mangc ga'naaiv. Mbuo mv zuqc mingh ndaaih go lorqc, naaiv gaax mv daaih gaeqv duqv i hlo gormx gaax, gaeqv guaengx gaeqv guaengx ninh mbuoqc buangv deix naaic, heuc yie dapv heuc yie faaux jiex zorqv mbuoqc nor. Yie mbuo daaih daaih gaeqv duqv 10 mbuoqc nyei aqv. Se hengx hengx dongh naaiv zoux, mv baac nor zoux, mv baac ih hnoi naaiv yie mbuo hitv japv horngc aqv. Mienh muoz aac, mangc gaax naaiv i hlo hlo. Mienh muoz aac, mangc gaax naaiv nzengc faaux naaiv daaih buatc nzopv oc. Gengh yaauc ga'naaiv mbuo mangc gaax naaiv, gengh camv gorn daaih. Yiem norm ndiangx-gorn huing nzuonx daaih mangc gaax gaeqv buangv naaiv mbuoqc nzengc aqv. Mangc gaax naaiv, mangc gaax naaiv, gangx huaav mbuoqc. Ong li yiem norm ndiangx-gorn hnangv gaeqv, yie mbuo gaeqv สะใจ. Ih hnoi naaiv gengh gaeqv duqv yaauc sunv aqv. Gengh nyei ziux deix hnangv bun mbuo mangc hnangv.